karon nga haponon nagpahinumdom sa ato ang Isaiah chapter 41 verse 10. Fear not, for I am with you. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous hand. So God is with us. Strengthen ta sa Ginoo and He will sustain us dito sa pangadlaw-adlaw. No? Sa pangadlaw-adlaw. So it is not si Junjun ginagamit sa Ginoo to provide sa need sa pamilya, sa kay mama, sa uban pa, no? Pero ang tinuod yun, ang Ginoo mo ay naga-sustain sa ato ang tanan. Ang Ginoo yun ang naga-provide sa tanan natong kinahanglan. Nagagamit ng Ginoong tao to provide, pero ang source sa tanan yun, the ability padaghatag sa tuwa is ang Ginoo. Mga di nato kalimtan nga naa ang Ginoo sa tuwa. Amen. So karon niya na kahapon before ta moadto sa tong mga habang kita mag-testimony man kita unya no. So ato sa itugyan sa Ginoo, Lord, hupaya ako ang kamingaw kanang tabangi ko kay another bago na pud ni nga chapter sa ato ang kinabuhi. No? Bago na pud di siya nga kanang libros ng kinabuhi nato on sa tamulakaw diri sa kalibutan. So atong itugyan tanan karon sa Ginoo. Atoy duko tong mga ulo nato magampo ta. Ginoong Dios duol kami diya kanimo sa pagpaubos sa among kaugalingon Ginoo o sa pagpataas imong pangalan. Natulungan ni Lord God, Lord, wala jud ni mahimo sa among kaugalingon Ginoo Lord God kung wala ka. Karon niya kahaponon Ginoo Lord God, napaman mi sa kasubanan, sa kamingaw Lord God, amo ni itugyan diya kanimo. Upaya ang makasing-kasing Ginoo Lord God. Liguna kami Ginoo Lord God. Ubani kami Ginoo Lord God, ikaw maga-sustain ka namo. Tangtanga ang tanang mga kabalaka, tanang mga kahadlok Ginoo Lord God, ang mga what if Ginoo Lord God sa among kinabuhi Ginoo. But Lord God, we will always remember that you promise us Ginoo Lord God. Lord God, promise us Ginoo nga dili nimo kami pasagdan ug dili kami nimo biyaan Ginoo Lord God sa pangadlaw-adlaw na among kinabuhi. I pray Father Lord God sa mga pamilya nga nabiyaan ni Junjun Father Lord God. Na Lord, padayon ka Ginoo Lord God nga magaputuman sa imong saad Ginoo. Padayon ka Ginoo nga maga-provide sa tanang gikinahanglan Ginoo Lord God. Padayon ka sa pagpanalangin Ginoo Lord God sa tanang mga palangitan ang Ginoo Lord God. Even Ginoo Lord God sa kinabuhi ni Bayet, kauban Ginoo yung mga anak, si Mama Ginoo Lord God, ang mga igsuon, ang mga umagit tanan Ginoo Lord God nga adunay kabahin sa kinabuhi ni Junjun Father Lord God nga gibiyaan Ginoo Lord God, nag-ampo ko Ginoo. Lord, ikaw Ginoo ang hikap, ikaw magatandog Ginoo, ikaw magapamuhat Ginoo Lord God. O dili nimo kami biyaan Ginoo Lord God sa kani nga battle Ginoo Lord God. Salamat kay Ginoo sa karon nga kahaponon among itugyan o among ginagunitan ang imong mga saad, ang imong pulong na kanamo maga-sustain jud Lord God. Nanginig kani Ginoo Lord God among paghinumdom Ginoo Lord God. Lord God nga nawala man si Junjun pero imong saad nagapabilin Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Among ginabalik kanimo tanan dungog himaya ug pasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. So, siguro